Ou te faatalofa atu i lau faafofogaaga i lenei foi taeao malo le folau, alo mai o Talala Radio Samoa. E le o iloa le mafuaaga o le pusa ane o le aso mai se tasi o afi o le vaalele a le Air New Zealand ananafi. Faigamalaga lenei a le NZ 5366 sau mai Kalaiestete taunuu i Wellingtone i le tea o le 4 i le afiafi ananafi ma i faamaoniga mai le tinei mu o lea na mu se tasi o afi o le vaalele. O le taunuu manuia ai le auala o vaalele po o le runway i Wellingtone e le i tau faatali ni sitepu e aveesea mai ai le pasese faapea le aufaigaluega. Na aafia ai ma faigamalaga taunuu atu ma tuuvaaese mai mai Wellingtone ona o le tapunia ai i lea taimi. Faafetai o lea o lo o saogalemu uma le pasese faapea le aufaigaluega ma o lea ua aveesea mai le vaalele mai le auala o vaalele na paka ai ma amata faasolo suesuega a komisi ma pulega o lo o vaaia auaunaga nei. E le na o pisinisi lea o lo o mafatia i le taugatā o le tau o lo o totogi mo le eletise, e faapea foi pulega a nuu. Faamaoniga mai le pulega a nuu o Wairoa ua alu i luga i le 40% le tau na totogi mo le eletise i totonu o le 3 masina talu ai. Taua e Craig Little, o lea e faalagolago Wairoa i pamu e ola i le eletise e maua mai ai le suāvai. Ma o afi o lo o faaaogaina i pamu nei, e fai lava si tele o le eletise o lo o moomia ai. A o matauina ai e le pulega a nuu le sii o le tau o lo o totogi mo le eletise, o lo o i ai foi lona popolega i le ono aafia ai o pisinisi nei o lo o faalagolago atu i le pulega a nuu mo le eletise. Ua fai mai ai le pulenuu o lona manaoga ia faia e le Malo se fesoasoani e una'i ai tagata faapea pisinisi e faapipii panels mo solar power e fesoasoani ai i le taugatā o le eletise ua i ai nei. Saisai mai e leoleo alii toalua i luga o le aualatele i le aoauli ananafi fetauaina ai o lea na faaaoga e i laua nei se laau malosi a o i ai i luga o le auala. Se tasi o auala pisi i Pine Hill i North Shore i Aukilani lea na faasiilima ai e leoleo alii toalua nei, ma o lea foi ua ave e leoleo ma le laau malosi. I ata video e le o i ai nisi fefinauaiga ina ua faasiilima e leoleo ma e tuufaatasia tala o le taeao ua molia le alii e toatasi i le umia o le laau malosi. O le pō o le Aso Toonai lea na maliu ai se tasi o alii i Onehaga i Aukilani, ae oo mai ananafi maua e leoleo ma ua molia ai le alii na saisai mai Glen Eden. Mataupu lenei e oo mai lava i le taeao ananafi, o i ai pea leoleo ma latou faleie a o faasolo ai suesuega i Selwyn Street i Onehaga. O lea ua maliu e faapea o Manuaga mai Pulufana lea ua uma ai lona soifua, ma e ui lava foi i taumafaiga i lea pō e le i mafai ona toe faasaoina mai ai. Ae i suesuega na amata mai le pō o le Aso Toonai, o le aso ananafi lea na saisai mai ai e leoleo le tama mai Aukilani i Sisifo, 32 tausaga o le matua o lona soifua, ma o le aso foi e tulai ai i luma o le faamasinoga. I ripoti a leoleo, o lo o faamaonia ai Manuaga mai Pulufana ma e le o sailia foi e leoleo se isi ese e tusa ma le mea ua tupu. Ma tala faaiu, e le o iloa po o le a le umi o le a paulia ai le vaa lau oloa tele a le Manahau. O le aoauli o le Aso Toonai lea na tā mai ai e galu agai i uta i le oneone le vaa tele lenei ona o uiga louloua o le tau ma e tupu o lo o i ai le 11 tagata i luga o le vaa. E le i i ai se uta a le vaa i lea taimi ma e oo mai i le aoauli ananafi o lo o faia galuega e taumafai ai e loka le vaa mai le faaauau tafea atu agai i le itu o i ai maa. O galuega uma foi o lo o faia nei e toe ave ai agai i le sami le Manahau, o lea o lo o faasolo i le ao ma o lo o i ai pea le aufaigaluega i luga o le vaa. I faamaoniga e le o i ai se aafiaga o le siosiomaga ona o le paulia o le vaa 3,000 tone le mamafa. O le Manahau e lata i le 100 mita le umi ma o lea foi faatoa 6 vaiaso talu ona taunuu mai i Niu Sila. Ma o tagata uma mai fafo lea o lo o faafaigaluega i luga o le vaa. Fai mai ai le iuni a le Maritime, o se faanoanoaga lea i tu ma e leai lava nisi e sili ona malamalama i auala vaa ma sami nai lo seila Niu Sila. Ae i le aso ananafi ma le vaaiga i luga o le matafaga i Westport, o se avanoa mo puega ata ma matamataga o le toatele ma le tala e le i vaai muamua i se mea faapea. O tala na o lenei taeao. Manuia le aso.